Engathi ngudabane nje lo. Bekuse. Ya, Moch. watcha unjani wena? Ya, mocha. Hey, unesibindi ne? Esandibona isibindi. Uyaphinda vele uyazapha ekubeni wena wanimoshaya kumini warayo mina uyaphinda uyabuya uzapha. Acela uxolo into kamini, ngithanda acela uxolo. Ufundile kumfana bangabani indaba yocela uxolo. Ngacela uxolo into kamini, ngacela uxolo kwena apologize kuwe ngendaba kamini. Ndakuchazela abakwenzeka ntoni. Ngaqhuku wena. Mamela nizelanga loo nto apha fundi. Kuthena woyika uza? Bika ntoni? Ndigqibele ngathi nawe uyamgwaja mos nesigebenga mos. Uligwala kanjani? Uyamgwaja usigebenga and andiyazi ke ngoku usigebenga because wabhuka nemilenze ngoku Waphuka umlanzi? jonga simkrapile singamoyiki. Fandini, jonga, mamela ngofonela umama ngokubuze kumama idepartment ahlala be-areeni ayophuka ingalo nayenza ntoni? Buza kumama, nansi buza kumama. Nayenza ntoni la Grootman yophuke ingalo? Nayenza ntoni? Buza pha kumama banayenza ntoni? Mamela siba newete uyawuthini ba unethi gqi apho usigebe. Kaloku buza kumama leyo phukile nayenza ntoni? Fana nabakusigebenga namoyika. Awuphukile ndiphinde ndimoyike. Ngizela sigebenga wakho. Thana lo Hey Visusi, uphi umacala macala thena asuka ndiyeke